Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Kita berada di Jalan Panglima Polim, tepatnya di meeting seafood. Nah, ini perbaikan PDAM putus kena bigu. Nah, ini kita sambung lagi. Gak apa-apa bocor dandanin nah. Kita ganti HDPE ya. Apa adanya ya. Dulu T kita kembalikan ke T. Ini meterannya 1, terus di sana 1 dipasang Sujito ya. Ini jalurnya turut-turut pinggir tembok. Oke, aman ya. T-nya di sana, ini tutup udit bisa dipasang dengan leluasa tanpa ada hambatan. Pipanya juga sudah kita amankan. Oke, begitu saja yang dapat saya sampaikan dari Jalan Panglima Polim, Sumbang, Bojonegoro. Terima kasih.